Pamiarsa, pamargin protokol kesehatan salami pembelajaran tatap muka PTM sampun kalaksanayang becik. Parindikan inucap taler kasokong antuk seseleh saking yayah rena majeng okanipun mangdane setata negepin prokes. Ring pembelajaran tatap muka PTM sane ngawit kamargiang daweg bulan Oktober ring Kota Denpasar, kakantenang sampun mamargi pinih becik. Parindikan inucap taler kasokong seseleh saking yayah rena majeng okanipun ring sekolah mangdane nganutin protokol kesehatan pinih becik. Lianan punika, utsaha sane kamargiang olih sekolah puniki matetujon antuk nambakin sayan nglalahnyane virus corona sane sampun mamargi antar. Akademisi sane taler pinaka Rektor Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, I Made Suarta mapangapti, rasa eling krama antuk nglaksanayang prokes mangda karaksa becik tur katincapang malih. Asapunika taler protokol kesehatan majeng widang pendidikan patut katureksain. Tindakan-tindakan preventif untuk tidak meluasnya pandemi COVID-19 ini, pengamatan tiang sudah cukup membaik atas kesadaran masyarakat. Hal ini bisa kita lihat dari melandainya COVID-19 ini. Kami sangat berharap pada masyarakat supaya sadar betul akan pentingnya disiplin melaksanakan prokes itu sendiri. Karena dampaknya itu bukan saja pada perorangan, tetapi melembaga juga. Di samping perorangan di masyarakat, tapi lembaga juga. Lembaga pendidikan, berkaitan juga ekonomi. Ngranjing ring sima dresta anyar, krama patut ngawitin saking mangkin. Yadiastun kasus COVID-19 sampun sayan tedun, nanging krama kaaptiang nenten ngluputang prokes. Andika, Bali TV.